Чӑваш Енре чӗрчун приючӗсем тӑвас ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫакӑ хуҫасӑр йытӑсем унта та кунта нумайланса пынипе ҫыхӑннӑ. Темиҫе ҫул каяллахи пек тытса тӗп тума юрамасть вӗсене. Ҫавӑнпа та ятарлӑ пунктсем кирлех. Ку ыйтӑва Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа иртнӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче те ҫӗкленӗччӗ. Хальлӗхе вӗсене тӑватӑ вырӑнта тума палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре пулӗ. Кӳкеҫри Совет урамӗнче хуҫасӑр йытӑсем йышланса кайнӑ. Ку видеора анчӑксем ҫынсем ҫине тапӑнмаҫҫӗ пулин те йытӑ хӳри кукӑр. Ун ӑсӗнче мӗн пулнине пӗлеймӗн. Тепӗр самант – кӗрт йыттисем час-часах кӗтӗве пухӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ вара иртен-ҫӳреншӗн, уйрӑмах ачасемпе ватӑ ҫынсемшӗн хӑрушӑ. Ыйту ҫивӗччине кура юнашарти Мари Республикинчи приют та кӳкеҫсене пулӑшма пынӑ. Ҫак вырӑнтан тӑватӑ йытӑ тытса кайнӑ. Вӗсене стерилизаци тӑваҫ, вакцинаци тӑваҫ, бешенствӑран вакцинаци тӑваҫ. Кайран каялла килсе яраҫ. Закон тӑрӑх урӑх ҫӗре вырнаҫтарма пулать. Ӑна волонтерсемпе калаҫатпӑр. Волонтерсем вара кама пӳрте кирлӗ вырнаҫтараҫҫӗ. Йытӑсем питӗ чӑнах та нумай чупатчӗҫ. Ачасене те хӑратнӑ ӗнтӗ. Эпир хамӑр та ваттисем хӑранӑ йыттисенчен. Пысӑк йытӑсем те, пӗчӗккисем те пулнӑ. Вот глава администрацинчи Алексей Николаевичсем тӑрӑшса йыттисене илсе карӗҫ ӗнтӗ лайӑх. Малашне пире те хӑратмаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Паян Шупашкарта вырнаҫнӑ пӗртен-пӗр приют хуҫасӑр ҫӑмламассине пурне те йышӑнаймӗ. Ҫавӑнпа та читлӗхсене Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче тата Ҫӗмӗрлере тума планланӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре патшалӑх ветеринари службин станцийӗнче вӑхӑтлӑх приют уҫӗҫ. Кунта анчӑксене сиплесе стерилизаци тунисӗр пуҫне вӗсене ятарлӑ чипсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унтан ӑҫта тытнӑ ҫавӑнта кӑларса ярӗҫ. Ҫакӑ йытӑсене тепӗр хут тытсан вӗсене хӑҫан тата мӗнрен сипленине, ҫавӑн пекех ытти информацие те пӗлме май парӗ. Ҫулталӑк вӗҫне пӗр харӑсах 150 пуҫ таран йышӑнма пултарӗҫ ку читлӗхсем. Проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлесе пӗтернӗ, экспертиза тухсан бюджетран укҫа уйӑрса парӗҫ. Унтан строительство ӗҫӗсене пуҫӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Басникова, Николай Скворцов, Павел Лисицын.